kurwa ase ekanisa ya Maria Postina Mukwerero igotoka ase wodi ya Gesima ibunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo bono bayasokire na kuraga ebiara abantu abo bagukwana bobe nabo igokobarama igatia barai abanyare ko babagwikirania amagendero agochiasa abananchi ane monase bakwanire hokoroserwa wepara iyo babeire bakorera asegeka egetambe muri kito Sofio Igara agotumanya senchero gwikirana Abakristo kurwa ase kanisa ya Maria Postina Mukwerero me ye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba itko ya rero nigo besokirie na koraga ebyara bantu baria bakumurama na gukwana bobe igoro yo yobo Kennedy Atuti Nyamino magega yo kubaroseria epara eyo babeire bakorigia asegeka egetambe bono ase tole boniga na ase para umwe musia toroseria eruete Gesima ekaenda bakaria Nyameta mate ekerere bakaria Nyameta ntwarere para yasarikire omwe musia agaitie para yaitu agatoroseria ekera atoroseria na bande bakarua ase barua bagateba nga mwe musia taroseti para iga umure tobo chau para lakini sauri yo gotamanya abantu twensi buna tole iga ntomanyiti ekitogwenerete gokwana nasi togwenerete kugikwana lakini ekanyarikana bateriri betebiri omwe musia ito no bochabu atumurerete nonya nabo nigo bagokire egetambukero ky'omurai bwense ochora ewodi ya Gesima unensemu arache gokorera amasabo egento bono kiabagokire muno na nigo bakire mbuya ase egetambukero ekyo ase bamwariganire na goteba nigo bamuganyete ase chinguru cha igoro muno na omorayo ito nakwana ngango chare Gesima agagocha esauri Nyamira county ebwate outulifu omoremboro nturamurama nturakora kindi bono ntukumenya kambe akase karuete kagocha gatatagete gutuochogani nomwe musio ito Gesima wodi nero kogera munene akoraki agocha ndanayo nigo barure ogosaba gochia ase abarai babo gochia kubarigereria kimagenderero abe bono ase barure ogosaba gokubekerwa estima batabire bagutwara egekabono eyuera che kubakonya kwegendereria kibiasara no nyango konya aboro kigwa ase ogosomera ntoma etenge estima ni gento kiengenjo muna bane kanisa yite yerenge ni tutagete omorero abana babito mune kwaya bagoterera ntutagete omorero abana baito bagosomera ntutagete omorero ase abana baito bagocha basomera mono ase besukuru egere na intwe kenyiro gitu kegare kya sosi kolikere chinse amogoeta goeta kenga ni ntutu tabwati omorero gaiga komenta nayo nigo basaba amabira manene mono buna abakristo ba Postina ba Maria Postina Mukwerero asengana yabage gukwanwa asengenjo nigo ekoreta ugwatanana abwe ase basabire go chamo na gutwara omorembe no bwamo buna abanyagesima tari tugensia abakristo igorende abagambi baito ninu twegenete inu muregeti kiregento inu turigirereti gaki tuwabere amangana aya tigaere inchuo motokorere gasi ne para yaitu igo yaroseti gubuya ntuntoroji magosande nkoripoteria igetesenie kiga giensoko kureiga ase ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nche nkor kwa Sophie Oigara.